Nos a disidí ku en bes di duna un fiesta, gasta plaka na un fiesta di gala, nos a disidí di duna nos empleadonan e oportunidat pa bin shop akinan na Do It Center. Anto kada empleado a haña un suma di 150 florin ku nan por gasta i nan a haña deskuentonan spesial na Do It Center te ku 20%. E ta spesialmente pa trahadónan di Divi, esta Divi Village, Dutch Village, Divi Golf, Divi Phoenix, Divi All Inclusive, Tamarijn All Inclusive, Daltime NV i Dal di Dask, ku ta e sales company. Well, eigenlijk e tabata un enkuesta ku nos a hasi na kuminsamentu di aña, ku nos a puntra nos empleadonan kiko nan tabata preferá. Anto e ora nan a vota i nan a bisa nan tabata kier esei. Anto, ya, nos a hasi un evento pa nan djabièrnè ku a pasa riba parking lot ku un banda grandi, pero toch nos a hasi esaki tambe, anto ta nan mes a vota p'e. Nos a bin ku e idea, nos a bin saka nan di biaha nan man habrí, nan a bisa sí. E tabata un tiki, no dudoso, pero tabata un tiki, ya, grandi, pasobra kòrda bon nos tin 1000 empleado, 1000 plus, plus nan por bin ku un persona mas. Ke men, si bo wak bon, 2000 hende por a bin awe nochi. Dus, pero nan a habri porta, nan a duna nos deskuento spesial, nan a duna nos tambe e oportunidat di hasi esaki, sera djis pa nos, i tambe nan a duna nos premionan ku nos por a rifa pa nos empleadonan. Dus nos a sera for di 5 or i nos a keda habrí ku 9 or spesialmente pa nan, 9:30 spesialmente pa empleadonan aki. Dus anto hay diferente promoshon ku tin den tienda, tin diferente vendors ku kooperá pa bin hasi tastings. Nos ta bisa danki na Romar ku tambe a agregá loke ta e welcome drink. Dus e empleadonan aki ta hopi bon sirbí awe, mi no sa si bo take a look, pero nan ta pasando hopi leuk i aprovechá di nan regalo ku nan a haya. Un idea nobo, forma nobo, por ta e ideanan pa añanan benidero ku kompanianan por tuma komo ehèmpel? Sí, eigenlijk nos a hasi esaki aña pasá kaba i esaki ta di dos evento pa nos e aña aki unda ku nos ta sera pa kompanianan privá. Dus mi sa ku ta hopi in awor aki pa aserká nos pa nos sera un par di ora i hasi spesial pa nan empleadonan. For di nos nan haya regalo, diferente gift cards, diferente balor pa nan por shop aki den, nesesario awe, pero kualke ora nan por us'é. Nan tin un banda ku toka, nos tin un guest star tambe toka, nos tin DJ tokando, dus aki den ta full un fiesta awe. Sin nos empleadonan nos no ta nada. Mi ta kere tur kompania mester balorá nan empleadonan i duna nan loke nan meresé i esei ta loke nos a hasi awe nochi. Mi tin full e team di Human Resources ku mi, tur e HR managers nan, e administration, benefits, full e team t'ei. I tambe behind the scenes nos tin nos F&B team ku tambe a kolaborá ku nos, a yuda nos den hopi kos. Anto, ja, mi ke gradisí nan i tambe gradisí Do It Center vanzelf pa habri nan porta pa nos.